Ini muka gua kalau lagi berkaca ganteng juga ya, kayak Baim Wong. Ji, aduh, gak nyangka ya gue ganteng juga ya. Udah kali ya, aduh. Din, lu mau kemana? Lagi meriang begini ngayap ayah. Udah, Ma. Ma jangan kita ya, diem aja, udah. Anak muda kan kita mah. Mau jelong-jelong, Ma. Mau kemana lu? Ke gorong-gorong. Nyerbu bangsan lu ke gorong-gorong. Ji, Ma, gorong-gorong. Jelong-jelong, Ma, jelong-jelong. Kue apa itu jelong-jelong? Aduh, Ma, ke kue-kue. Emang ada nggak kue jelong-jelong? Jalan-jalan, Ma, jalan-jalan. Kita nih sama si Mariasan, sama si Memet. Wajar ya anak muda mah hari Minggu. Jalan-jalan kita. Alah, kayak orang kaya aja lu. Jalan-jalan, makannya belangsak lu. Nyari kacau no, macam-macam no. Iya, itu kira-kira, Ma. Idin suruh nyari kacau. Atau kremeng Idin itu ntar, aduh, pada cantengan tuh. Aduh, kremeng Idin montok-montok. Aduh, mama yang kagak-kagak ya. Alah, kalau dibilangin emak, congor lu. Nyaut-nyaut aja lu. Angkatin ikan asin no di belakang. Ya iyalah, emak. Idin suruh ngangkatin ikan asin. Teh, udah kantong-kantong begini. Lemak lah. Cepetan udah angkatin ikan asin. Mak, ada-ada aja. Udah ganteng-ganteng begini suruh ngangkat ikan asin. Duh, aduh nasib punya anak satu calang pisan. Aduh, aduh. Din. Din. Woi, Met. Ada orangnya nggak ini? Lo tahu. Coba lu yang manggil. Den, Den. Siapa lagi tuh anak? Manggil-manggil si Idin aja, orangnya nggak ada, Tong. Waduh, Met. Induknya yang nyautin. Gimana nih? Woi, Mariasan. Met, sini. Lu mau gegeruan aja. Ji, empel-empel. Sini. Ji, no, Met, Met. Si Idin, Met. Met, sono, Met, sono, Met, sono. Woi, Mariasan. Met, di sini aja ngomongnya. Oh, mau gua, kedengeran lu. Terus ini rencana kita bagaimana, Din? Jelong-jelong. Woi, Mariasan, Met. Gua tanggung nih. Suruh ngangkat ikan asin sama mak gua ya. Udah lu nungguin di pos saya ya. Ya udah ntar lu datang lu ya. Lu Ya. datang nggak? Ya udah gampang, mah. Ya udah. Ya. Oke, sip. Ya, Met, ya, Met. Ya. Seh, Wedin, atau kira-kira lama amat lu. Lama-lama orang gua suruh mak gua ngangkat ikan asin. Ikan asinnya gua balik sama gua. Dia ngelawan, orang dia ngulet. Ya, bisa aja lu. Buang tambel. Udah, ngerecokin ikan asin. Ini rencana kita bagaimana? Nih, Met, rencana gua begini. Dari lu pada bengong sama si Mariasan. Mendingan kita dagang. Dagang apaan lu? Ji, gua mah nggak mau lah kalau jualan opak mah. Kemarin aja habis sama si Memet, digegarasin aja. Ji, jualan opak. Lu mah Mariasan. Opak lagi lu stoknya udah habis, no, dari Haji Musar. Habis mau jualan apa? Jualan apa? Iya ya, jualan apa Mariasan? Ji, atuh gua gak bingung mau jualan apaan yang bisa ngasilin duit. Nah, Mariasan, gua Apaan? ada ide nih. Apaan? Mendingan kita jualan obat, obat-obatan. Mau nggak lu? Tapi lu mau nggak gua dandanin jadi uler-uleran? Jadi lu mau jualan ular? Deh, jual ular. Itu ah. Ntar gua jadi apa? Udah tenang lu mah, Met, minta-mintain duit, minta-mintain duit. Ya udah dah. Ya udahlah, Gimana menurut lu? udah nggak apa-apa. Yang penting mah kita bisa dapat duit. Kan kita jalan-jalan juga nggak boleh sama malu. Gua suruh itu. Ya udah, ayo berangkat. Mau nggak lu? Ya udah, ayo Kemon. Yuk. Yuk. Lu mau nggak ya? Mintain duitnya, jangan malu-malu lu nya. Ayo udah. Si Mehmet mana itu? Met! Sini, Met! Tuh layap aja nih anak, katanya mau usaha, usaha. Ini gua udah mau buka usaha. Lu. Udah duduk situ tuh. Duduk. Iya, haluan gua mana, Met? Ambil lagi dah. Nih, halu-haluannya. Udah duduk situ. Aduh. Bapak-bapak, ibu-ibu, yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Iya, di sini saya jual obat. Obatnya obat mujarab, bukan obat sembarang obat. Yang jauh Sal, mendekat, yang dekat tukang apa itu? merapat. Coba gua dengerin dulu. Iya, di sini saya jual Kayaknya itu obat. tukang perabotan. Tukang sulap. Emang? Ya. Coba lihat. Yuk, kita lihat yuk. Yuk. Penasaran gua nih. Woi, lu mau pada kemana? Tuh ngeliat tukang sulap. Lah, sama-sama manusia ya dilihat. Ayo, kumpul, kumpul, kumpul. Nong, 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 ya. Jangan dijak baris ya. Terbuat terbelah. Iya, abang-abang kita ini baru nyampe ini berdua, Bang. Maaf bang ya, jangan injak garis itu bang. Ntar Masa perkututnya buruan lu, itu. kita buru lu, Burik. burik lu. Waduh iya, gua keliat bang garis nih. Naro, lu ngedenger nggak ono suara apaan ya? Kayak tukang perabotan dah kedengaran gua mah. Si bukan, tukang obat-obatan nu. Kebeneran tukang obat-obatan mah. Gua mau beli obat kutil. Teh iya, kan ketek lu mah kutilan ya lah. Iya, susah. Ya, mau sih lu kutil di ketek. Emang nggak nawin jasa, ampun dah gua. Iya, ada-ada, jangan pada orang kita ya. Sebelum saya keluarin obatnya, ntar ada atraksi yang lebih mantap ini atraksinya ini. Din, ono bukan Apa? si Naro sama si Nur. Mana? Noh, Iya, udah Met, jangan berisik Met. Ya, ibu-ibu, bapak-bapak, ya kita mulai nih ya. Ih, ini sih tukang kopi lama amat ini. Min, lu mesen kopi masih apa? Alam biasa. Oh, tadi jumpa. Mana punya itu? Pak, kopi hitam satu. Cih, weh. Tuh denger nggak? Suara apa nih itu ya? Lah, tukang perabot itu mah paling. Perabot kali. Kayaknya tukang obat. Iya, obat-obatan tuh, obat yang sulap-sulap itu. Yuk lihat yuk. Ih, iya kayaknya mah. Masih ada itu. Yuk, ikut yuk. Ada. Iya. Mana dia? Tukang obat itu mah. Iya, Tukang obat tuh serem amat ini. Kita gede mah jualan minyak lagi ayo. Cih, ini gua kayak kenal ini yang mainnya. Woi, Bang. Jualan obat apa, Bang? Oh, ini abang-abang, ya, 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 ya. Duduk, duduk, ya, ya, ya. Ini kita mau mulai ini. Weh, sono apa? Set, dah. Udah, jangan sampai lewat garis ya, Bang ya. Tenang, Duduk tuh, dulu, lewat mana? garis. Perkututnya jadi burik. Bang, ada Ya, obat ya. ini? Iya, udah. Tenang, tenang, tenang. Oh, jangan berisik ya, abang-abang. Bapak ada adik. Ini kotak boleh disakiin dulu ya. Tuh, Mana kotak bulat sih? kosong, Kandang kosong. ayam itu mah, Bang. Udah, jangan receh. Tuh, kosong ya. Iya. Tuh. Jangan receh ya, abang-abang ya. Iya, Adik-adik. Bang, iya. Tahan nafas bang ya adek ya. Tahan nafas. Ah jenglot mau keluar nih. Adek-adek ya jangan pada berisik. Tahan nafas saya. Abang-abang, adek-adek. Jangan pada berisik ya, pompa. Tahan nafas. Ini jenglot saya mau groin ya. Ini jenglot bukan sembarang jenglot. Ini jenglotnya masih metik. Oh, goyang kan? Wah, iya hebat. Ada-ada. Bisa goyang gitu ya? Iya, itu mah ada ininya Pakai remote kali ya. Remote, Ada ayamnya kali. Diatur-aturin gitu ya. Tapi kosong sih. Kosong loh. Bingung dah gua. Kosong. Hebat juga. Udah nonton Ya, aja dah. gimana? Bangun tadi, kata besok ya. Tepuk tangan dong. Sebelum kita groin ini jenglot. Jenglotnya bukan sembarang jenglot. Wah, wah, wah. Cepat, Mat, buka Mat. Tutup, Mat. Jangan lama-lama. Ya. jenglot. Cih, Bang, itu mah orang kali. Masa jenglot gede amat? Iya, jenglot udah kecil. Tadi kan udah dibilang bang, ini jenglot bukan sembarang jenglot. Kalau percaya buka Mat. Kosong. Nah, kosong kan? Udah tutup Mat, tutup Mat. Ya benar, Kalau ini ya, ini jenglot saya ngambil dari pohon nipah. Jenglot jenglot termasak. Ya udah kalau begitu nih, kita mau dagang obat nih ya. Nih, obatnya mau obat mujarab. Bang, pegang Mat. Mat, deketin Mat. Dokter Mat, yo, tolong Mat. Ini obat bukan sembarang obat. Mat, udah gua pegang Mat. Waduh. Kok, bapak, adik-adik, ini obat mujarab, obat serbaguna dari mencret, dari encok, kudisan, kutilan, semua bisa diobatin pakai obat ini, Bu. Kagak percaya? Saya buktiin. Tuh, yang sintong itu tuh, tong. Tuh yang hitamnya itu, polos ini. Ya, coba tong tuh. Tuh Bang Tong, yang hitamnya polos ini. Dijajal ya. Met. Pegang dulu, Met. Halo, gua, Met. Nih, abang-abang, pompo, nih, saya buktiin nih sama sintong ini. Ngomong siapa namanya, Tong? Geben. Siapa? Geben. Oh, Geben. Nih. Hati nih ya. Tuh, putih kan? Iya, putih. Putih nggak? Iya. Tuh kan, putih kan? Iya, bisa putih ya, Bang? Iya, harus lapangan tangan lu. Udah sono duduk. Siapa yang mau beli nih? Bang, Abang-abang. Saya, Bang. Oh, abang mau? Beli. Bang, saya bang, yuk. Mau ya nih? Ya. Dulu. Banyak. Berapa belinya? Satu. Satu. Nih, ini udah dicoba ya, udah Ya. dicoba. Tuh. Ini serba bisa nih. Serba bisa dari budek, ngobatin budek bisa tuh. Cek, obat buat budek mah mantep ini. Kuping gua lagi beneran nih budek. Lu beli nggak, Sal? Belilah. Bang, obat sumang, Bang. Ada nggak? Apa, Bang? Sumang, obat sumang. Obat sumang? Iya. Oh, ada, gampang. Serba bisa ini obat. Nih. Cih, weh. Katanya lu pengen ganteng. Lu beli no. Bang, beli Bang. Bang, atuh Bang, beli. Oh, ini abang-abang kita ini ganteng. Iya, biar ganteng. Aduh, iya. Beneran nggak? Nggak ganteng kalau beli ini. Aduh. Atuh, Bang. Iya. Bang, Iya. ganteng nggak beneran? Iya, dijamin. Itu Biar obat dapet serbaguna cewek. itu. Beli Serba lah. bisa. Mujarab. Weh, naruh no lu beli, katanya buat kutil lu no, bye-bye diketek lu no. Weh bang, buat kutil bisa nggak? Apa, Po? Buat kutil bisa nggak? Oh, bisa. Ini tinggal atuh, Po, obatnya. Coba. Mantap ini, Po. Mantap itu, mujarab. Kutilnya langsung, Bener nih ya. iya langsung copot. Soalnya dikatek saya jadi ribet. Gampang itu mah ntar empok olesin dah. Sama laki empok kayak minta olesinnya. Buset laki. Gak ngeliat kali orang perawan begini. Perawan. Perawan kayak galon. Ya udah bapak-bapak, ibu-ibu. Cukup sekian ya sampai sini ya. Obatnya udah habis. Itu udah laku semua. Alhamdulillah obatnya udah laku. Udah sampai di Semari saja ya. Ya, tutup. Ya. Manjur. Ya, manjur. Nggak manjur, awas ya. Tenang, Po, nggak manjur. Pulang nggak dipulangin lagi. Met, dapat banyak kan duitnya? Lumayan, Din. Begini mah kita bisa kaya. Woi, udahan belum Aduh, ini, woi. iya. Woi, gua udah pegel, woi. Ya, iya si Maria Hasan, gua lupa. Sama. Lu Maria Hasan. Seh, lama jasa, sampai ngap sih gua di dalam Lupa mana. gua Maria Hasan. Seh, Met, duit lu banyak amat itu. Iya dong, begini kita bisa kaya. Gua tuh bagi gua. Maria Hasan. Bagi tiga nih. Met. Tenang lu mah. Nah, gua mau coba nih, katanya ramuan sakti nih. Coba Sal, jajal. Jajal dulu lah. Coba gua jajal nih, punya Udah, gua jajal. ketinggalan di rumah. Udah beli diumpetin lu. Oh, di rumah punya jadi gua. Sama aja serba bisa. Cih, kan dada gua jadi begini. Cih, kenapa lu Sal? Oh Kenapa ini. lu begitu? Tuh, aduh. Gua tukang palsu kali. Cih. Cih, kuping gua kan begini juga ini. Ngeguang kayak lengan peteng. Bro, jangan-jangan obat palsu nih. Iya kali kita dilaga-laga tuh sama tukang sulap. Paran yuk kalau masih ada mah. Ayolah. Ayo, Gek, paran yuk. Aduh. Aduh, kuping gua, aduh. Nggak beres nih urusannya nih. Weh. Coba dah tuh, katanya itu obat sakti. Muka lu katanya pakai itu jadi glowing. Coba jajalin tuh. Coba jajal. Gua mah kagak yakin jasa ini sebenarnya malu lah ya ngojok-ngojokin suruh beli. Itu udah coba pakai dulu itu. Pengen ganteng. Cih, untung gua jelek. Udah. Wajar aja pengen. Dulu pakai biar nambah ganteng lu mah. Gua ngeliatin, gua udah ganteng. Coba gua liat pen efeknya kayak gimana. Tanggung jawab lu kalau kenapa-napa lu. Jangan, lu mah curiga orangnya. Gimana? Lu pakai long, jangan diliatin doang. Si Nurdin. Woi. Woi, mau gua jadi lengkang gue ini nih. Ya tanggung jawab lu. Duh. Weh. Sanip, ini kaki gua rengkang begini nih. Udah. Nggak bisa dilempengin. Rasain lu. Udah. Cih. Duh, bahaya ini mau obat. Itu lu nggak usah dibalikin. Udah ayolah kita ke tukang obat tuh. Sakit, sakit. Duh, kita balikin tuh obat lu tuh. Seh. Duh, ayo. Duh. Duh, duh. gimana? Gimana apanya lu? Gua pakai obat yang tadi gua beli buat kutil gua malah nambah numbu. Gua dah lu karena dilag-lagin tukang obat. Kagak beres dah ini mah dah. Paranin lah, udah ayo lah. Nggak bener nih tukang obat. Kutil gua sampai nambah begini sih. Muka pada nengok begitu lu. Hei, pada kemana lu? Itu tukang obat tuh, bukannya bae nambah pada kaya pada nengok. Iya, sana si Naru juga no, ketek no, nambah banyak Kutil no. gua tambah banyak. Coba. Udah paranin ya. Kutilnya nambah Malah udah ayo lah. Ayo lah, ayo. Ayo. Bahasa Sunda tuh tukang obat. Wah, tukang obat. Nah, wah, tukang obatnya dong. Iya, dia no. Woi, Woi, waduh, Din, orangnya Din. Paranin no, keroyokan. Woi, lu mau pada kemana, woi? Tadi, woi, woi, aduh, woi, woi, aduh, woi, aduh. Woi, aduh, woi, woi, woi.